i tjeraj mala i na kraju živeli. Danas proslavljamo Svetoga Savu, svetitelja koji nas uči da budemo hrabriji staratelji naše svete pravoslavne vere. Mi treba da stavimo crkvu ispred svega ostalog i da živimo onako kako Bog to od nas očekuje. Danas se mnogi od nas također sećaju našeg zavičaja odakle su došli naši preci i naša srpska tradicija. Danas se sećamo našeg sela, polja na kojima smo se igrali, naših bašta i vinograda. Dečiji hor želi da nas vrati u naše selo sa nekoliko lijepih pesama. Kopa cure vinograd, obraše se vinogradi, čoban tjera ovčice, tjera mala i živeli. Today we are celebrating St.